Pole ammu näinud. Mõni aeg on möödas. Käisin vahepeal ennast kaugetes Eestimaa nurkades natuke kosutamas. Ja nüüd olen tagasi. Tuleb tegutseda. Nüüd olen sellises kohas, nagu siit lugeda võib. Ja Tõrasooga on selline huvitav lugu, et ma olen siit autoga kogu aeg mööda sõitnud. Aga millegi pärast ma ei ole sellest mõttest siia tulla kunagi kaugemale jõudnud. Ja ma ei ole väga süvenenud, et mis piirkonnaga tegemist on. Aga üks hetk ikkagi juhtub nii, et üks asi viib teiseni ja sa ikkagi jõuad lõpuks selle olukorrani, kus sa hakkad natukene süvenema ja vaatama, et millega tegu on. Ja tuleb välja, et tegemist on väga võimsa kohaga. Võimsaga siis selles mõttes, et ajalugu on sellel üks jagu. Et tavaliselt soode puhul või rabade puhul ma saan rääkida ajaloost siis eelkõige sellises looduslikus võtmes. Aga Tõrasooga on selline äge lugu, et sellel on nagu sellist inimese käe või jalajälge ikkagi ka üsna palju küljes. Siin on palju selliseid asju juhtunud, inimesed on siin kandis elanud, rabasaartel, siin on metsavendade punkrid, näitan korraks seda kaarte siin, et siin on täitsa, siit jookseb läbi selline pikk talitee, Picasso talitee, siin on siis talukohad, kiviaed, metsavendade punker, ma ei tea, kas täna lume alt leian selle ülesse, et lugusid, mis selle kohaga seostuvad, on väga palju ja nagu näha, siis tegelikult siin on täitsa olemas ka sellised asjad, nagu näiteks siin on näiteks muinaspõllud ja lugesin ka seda, et siin mõnes kohas on siis sellised metsatukad, kus seal puude vanus on seal 100-150 aastat ja niimoodi. Et tõsiselt sellised ürgsed kohad ja loodan kindlasti üles leida ka Mailuks soosaarel siis asuva tamme ümbermõõt 5,5 meetrit, kõrgus 20 meetrit, et numbrite järgi tundub väga võimas, ma ei tea, mis mind siin ees ootab, aga tundub, et ootused võib endal kõrgeks seada. Ja naljakas on ka see, et kuigi tundub, et ma nüüd olen midagi väga teistmoodi tegemas, et üldiselt ma väldin igasuguseid matkaradasid ja teesid, siis siin natukene on ka selline jääb ekslik mulje, ütleme, et on küll ilus korralik suur silt Tõrasoo looduskaitseala, ja nagu näha, et ega siin keegi väga ei käi ja ma ei tea üldse, mis seisus need rajad ja asjad on, et ta on üks selline vähemalt esmapilgul tundub, et loodus on nagu selle tugevasti üle võtnud ja külastatavus on siin väga-väga madal. Et selles valguses leian, et ma ikkagi käin sama rada, mis ma käinud olen. Igaks juuks võtsin räätsad ka kaasa, et ei tea ju, mis siin soistel aladel mind ees ootab. Ja väga palju on loomade tegevusjälgi. Kohati on sellised täiesti nagu võimsad suured. Ma arvan, et need on mingid kuldi jäljed, mis siin vahepeal mul siin nina eest läbi käsid, et tundub, et elu käib. Eks ole näha, kas kellega kõige kokku jooksen. Seda asustamata ala on siin üsna palju. Ma ütlen ausalt, et kui ma oleks pime ega tunneks lund oma jalgade all, siis ma ütleks, et kevad on juba käes, sest see mingisugune õhk ei ole enam talvine, ta on selline soe ja mõnus ja lisaks talvituvad linnud on juba väga aktiivseks muutunud ja teevad rõõmsalt selliseid pesapunumise hääli, et elu hakkab uuesti käima minema ja minu arust see on hästi huvitav moment ka inimese enda seisukohalt, see kuidas sa loodust tajud. Kui sa oled nii pikalt, nii vaikses ja kuidagi pimedas keskkonnas olnud, siis nüüd hakkab niimoodi jupphaaval neid erinevaid stiimuleid tekkima ümbritsevasse keskkonda. Ja tänu sellele, et sa oled eelnevalt mingis mõttes sellises meelelises paastumises olnud, siis nüüd sa tunned neid helisid ja lõhnu kuidagi väga-väga selgelt.
See selline meeleline paastumine on ka üks põhjus, miks ma soovitan teinekord loodusesse minna, kui tunned, et asjad kasvavad üle pea, sest isegi kui me ei saa endale võtta iga kell seda talvist pikka perioodi ja ilmselt me ka ei tahaks seda, siis alati me saame kas või selle väikesegi kasu välja pigistada läbi selle, et kui me tuleme kas või pooleks päevaks või kaheks päevaks loodusesse. Et kuigi siin on helid ja lõhnad kevadel suvel olemas, siis ikkagi see tehiskeskkonna müra on niivõrd palju intensiivsem, et vahepeal me lihtsalt peaks minema vaikusesse, et siis saada paremini aru, kui tugevalt ja intensiivselt mingisugused mürad meid igapäeva elus nagu mõjutavad. Ja tänu sellele ära tundmisele saame me teha mingisuguseid paremaid otsuseid, et oma elu siis selliselt ümber korraldada, et sellised häirivaid helisid ja kõiki muid stiimuleid oleks meie elus vähem. Nii lihtne see ongi. Annan natuke siis aimu sellest maastikust ka, kus ma liigun. Et ta ei ole selline päris tüüpiline lageraba. Pigem on ta hästi selline sopistunud või liigendunud, et metsatukkasid on hästi palju. Siis vahepeal on sellised natuke soisemad, avaremad alad. Ja siis on jälle metsatukad. Tundub selline maastik, et ütleme, see on ikkagi üsna lihtne ära eksida. Ma ise kahjun sellest, et ma unustasin maaameti siis kaardi rakendusest asja välja printida. Aga kuidagi saan hakkama. See telefoni aku ka mingi väga palju ei kesta mul, nii et üritan näpuga joont ajada, et äkki mul õnnestab ikkagi siin mingid kiviaiad ja metsavendade punkri ja mingid talukohad ikkagi üles leida. Et vaatame, kas läheb õnneks või mitte. Panin räätsad ka jalga, kohe on hea kerge kõndida. Jalgi käi all ringi. Ma olen nüüd jõudnud Rabasaarele, kus siis peaks olema metsavendade punker. Lumega ei ole seda teab, mis lihtne leida. Aga ma otsin kõrgemaid selliseid muhke künkaid, sest mu loogika ütleb, et kui ümberringi üsna vesine, siis sa valid ja sellise asja ehitamiseks ikkagi võimalikult kõrge koha, kus oleks kuiv pinnas ka. Raske, aga mitte võimatu seda üles leida, ma arvan. Siis kohe selgub tõetund. Tundub, et olemas. Vähemalt ma leian, et see ei saa midagi muud olla. Sellises seisukorras ta siin on siis. Kannatab sisse minna. Ups. Kuigi sügav ta ei ole, eks ta on sisse vajunud ka. Sellise. Siin on ka näha pae, et siin on selline paekivine pinnas. Ja sellepärast on siin ka sellised omapärased loometsad. Paekihi peal on hästi õhuke mullakiht. Seal kasvavad siis ainult sellised puu- ja taimeliigid, kes sellistes tingimustes on võimelised kohanema, vastu pidama. Ja tõenäoliselt, see on puhtult mu enda loogika, see on ka üks põhjus, miks siin lähedal on muinas põllud. Et kui see kiht on tõesti nii õhuke ja ütleme, et seal ei kasva kuigi palju taimi peal, siis sellist pinda väga algeliste tööriistadega on palju lihtsam nii-öelda üles harida, kui teha seda kuskil metsamaa peal, kus sul on meeletult palju igasuguseid juuri ja asju ees. Lihtsalt võtab liiga kaua aega. Ja vaatan, et ega kevad, näed, kevadest on märk juba täitsa olemas, et pungad on puudel küljes. Üks selline puu kasvab siin kenasti keset seda metsavendade punkrit. Aga
päris huvitav. Ma ei ole varem nagu sellist asja niimoodi leidnud. See oma ette selline väike mäng ise endale ka, et kas suudad kaardi pealt jäljed kuidagi korrektselt üles lugeda ja kohale jõuda. Ja paratamatult hakkab see fantaasiaga tööle, et kui sa siin punkri serval istud ja umbes kujutad ette, et milline see ümbritsev sooala siin on, siis väga imelik ikkagi mõelda, et inimesed on sellises kohas elanud, peitnud ennast režiimi eest. Muidugi ei tea, kuidas nende meeste lõpp siin oli, üldiselt need väga rõõmsed lõpud ei ole. Ühel hetkel ikkagi see suur võim saab sinust kuidagi jagu, info liigub ja vaenlane leiab su ülesse. Aga see on jällegi üks märk nagu sellest, kuidas ühel hetkel on sellised maastiku vormid olnud rahvale väga olulised kohad, aga tänaseks on need soiku jäänud. Noh, nagu näiteks see sama Tõraso looduskaitseala siin, et autode järjes on lihtsalt üks suur viit, aga mingisugused tähistatud radasid, mitte midagi. Et üksikud uitajad, kes siit läbi käivad ja inimeste teadvuses kuidagi piltlikult öeldes pühitakse see info minema või pestakse need mälestused maha, et mingisugune side nagu katkeb. Ja minu arust on huvitav kuidagi taas avastada neid, vähemalt ise enda jaoks. Näed, et maailm muutub kuidagi suuremaks su enda kodukoha ümber. Ja hakkad mõtlema, et kui vähe sa tegelikult tead seda, mis üldse sinu ümber on. Võibolla sa tead rohkem, mis toimub kuskil Ameerikas, kui seda, mis toimub sinu kodu ümber. Sellised huvitavad mõtted. Järgmine eesmärk on siis leida võibolla üks kivi aed üles ja siis ma tahaks leida üles talukohad ja selle 5,5 meetrise ümbermõõduga tamme. See saab võimas olema. Leidsin siis ka ostetud kivi aia. Õigemini aia jäänused ülesse. Jällegi nii palju küsimusi tekib sellega. Et teeme siia kohe endal väikse istumiskoha. Et nii palju küsimusi, kes selle ehitas, miks ehitas, täielikule tühermaale mingis mõttes. Et sellised olukorrad tekitavad minus sageliga ära tundmise, et kuidas on vähemalt minu jaoks ja ma arvan ka paljude teiste jaoks loomulik viis informatsiooni omandada. Et ma ei pea ennast nüüd ülisuureks ajaloo fänniks, aga paratamatult, kui sa ka loodushuvilisena seikled nendel maastikel ja märkad mingisuguseid vanu inimtegevuse jälgi, siis see mingisugune ürgne side sinus loob või lööb kuidagi lõkkele ja siis tulevadki küsimused, tekib mingisugune emotsioon ja see emotsioon sunnib sind täiendavat infot juurde otsima. Niimoodi peakski tegelikult ju igasugune õppimis ja enese täiendamisprotsess käima, aga enamasti käib kõik vastupidi, et kõigepealt ujutatakse sind informatsiooniga üle, millest peaaegu mitte midagi sul meelde ei jää, välja arvatud need asjad, mis sind päriselt huvitavad. Ja ülejäänd tegelikult on sisuliselt aja raiskonnad. Et arenguruumi on nii minul kui meil inimkonnana. Me taipame, kuidas asju võiks teistmoodi teha, aga miski pärast ikka need vanad raamid hoiavad meid kinni. Aga nüüd järgmine siht on siis, kõigepealt tahan jõuda Picasso siis talitee peale ja sealt edasi juba Mailuks soosaarele
ja leida üles suur tamm, vanad talukohad. Kaks asja on leitud, võib-olla leian need asjad ka. Vahelduseks siis natuke loomade tegevusjälgi ka. Nagu näha, siis siin on üks põder külitanud ja siin kõrval on teinegi magamise asja. Ja tegelikult kui siit edasi minna, no siin on veel kolmaski. Tundub, et nad eelistavadki rohkem sellist natuke hõredamat ala. Siin on mõnusam liikuda ilmselt ja päike paistab ka juba peale mõnusalt. Hea pikutada. Head uudised. Olen leidnud üles siis talukoha. Üksikud puud, varemed, suured puud, mis kunagi kasvasid talu hoovis. Näitan teile natuke ürgseid asju ka. Sellised müürid on siin siis nähtaval. Seinad on veel püsti. Ma ei tea, mis te arvate. Mina igatahes elaksin hea meelega. Ja miks see hea on, on see, et tuleb see selline paradoks välja. Loen parasjagu ühe ökofilosoof Henri Thoreau raamatut Walden ehk elu metsas. Ja seal ta siis toob välja sellise mõttekäigu, et ta otsustas, et teeb väikse eksperimendi ja kolib 8 aastaks ja 8 kuuks metsa elama. Ütleme selline väike onnikene linnast, mitte nüüd üüratuskauguses, aga ikkagi keset loodust. Ja ta leidis, et väga positiivne on see, et igasugust niisama mula ja vahu ajamist on palju vähem. Inimesed lihtsalt ei viitsi tulla nii kaugele, et hakata mingisugust täiesti mõtetut juttu sulle rääkima. Ehk siis saad keskenduda nendele asjadele, mis päriselt loevad. Ja teiste visiidid muutuvad kuidagi sisukamaks. Tänapäeval on see mure, et kõik elavad ikkagi suhteliselt lähedal üks teisele. Ja see tähendab seda, et tegelikult võib-olla ongi nii, et teine kord sa isegi ei tea, miks sa kellegi juurde lähed. Aja viiteks räägid mingisuguseid vähe tähtsaid mõtteid ja kokkuvõttes see selline inimeste vaheline kontakt muutub kuidagi pealiskaudsemaks. Aga ma arvan, et metsas seda olukorda tekida ei saa. Leidsin sellise huvitava asja, ma ei tea, kas keegi on siia endale aseme teinud. Et võin nüüd kinni, noh. See on see kunagi mingi sipelga pesa olnud või on siis keegi endale talveks mingisuguse asemiku siia teinud. No võt, tamm on ka üles leitud. Tundub, et ta on olnud kahe sellise väga jämeda tüvega, aga see üks on oma elu lõpetanud. Seest on ta tühi ja ümbermõõt 5,5 meetrit. Tundub, et siin on keegi elanud või siia maani elab seal sees ka. Tead, et aist praegu ei ole kodus, aga igatahes väga muljetavaldav. Mida kõike see siin näinud on? Siit poolt saab natuke aimu. Tõeline vanatik. Aga tundub, et vist isegi nagu või ei saa aru, kas tal on mingi eluvaim sees ka või ei ole. Just nagu
midagi oleks. Ma olen siin juba 4 tundi hulkunud ja kuna ma jätsin toidukraami ja ka joogivee koju, siis ma tunnen, et nälg ajab mind vaikselt siit rabast välja. Tulin siit mööda Picasso taliteed ja üritan nüüd leida seda head marsruudilist lahendust, et kuidas oma autoni tagasi jõuda. Ma arvan, et kui ma siit midagi erakordselt täna veel ei taba, siis ma teen siit ka lõpulülituse nüüd. Kohtume siis järgmisel maastikul.